Sündis on kohe täis, juhitakse selle tähelepanu, nii et Apotheka apteegi keitide esindajad jõuavad finishisse. Ma arvan, et kui enamik inimesi võtaks SEB Tallinna maratoni sügisjooksust osa, siis me võiksime hakata neid Apotheka apteeke vähelaval sulgema, aga seda ilusat päeva ilmselt minu silmad kahjuks ei näe. Pigem ikka kipub vastupidi minema, olles käinud eile.